Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat, khasnya Ketua Kampung, Tuan Imam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla di atas segala nikmat yang telah Allah limpahkan kepada masing-masing kita, terutama sekali nikmat Islam dan nikmat iman. Mudah-mudahan kita semua menjadi bukan saja sekedar jadi orang beriman, tetapi kalau boleh sampai ke peringkat orang-orang beriman yang berjaya. Syarat untuk jadi orang beriman yang berjaya, sebagaimana yang dibacakan oleh imam tadi pada kedua-dua rakaat, iaitu surat Al-Mu'minun ayat 1 hingga, kalau tak salah, ayat yang ke-17. Ayat yang dibacakan oleh imam tadi diawali dengan A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun. Maknanya, telah beruntunglah orang-orang yang beriman. Qad aflaha. Kalau kita mendengar laungan muazzin atau Bilal 5 kali dalam sehari, hayya 'alal falah, marilah kita menuju kemenangan atau keberuntungan. Al-falah. Al-falah maknanya keberuntungan atau kejayaan, kemenangan. Nah, dalam hal ini Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut banyak ciri-ciri orang beriman yang berjaya. Kaedah dalam ilmu tafsir, bila sesuatu sifat itu dalam Quran disebut secara mutlak, dia membawa kepada makna umum. Beza apabila sifat yang disebut dalam Quran itu bersifat khusus. Kalau khas membawa makna terbatas, tapi kalau mutlak disebut secara bebas, dia membawa makna am. Ustaz buat contoh dulu.
Kalau Allah Subhanahu wa taala sebut pada ayat 85 Ali Imran, wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa yang mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, Allah tak akan terima agamanya itu, dan di akhirat dia pasti rugi. Maknanya ruginya di mana? Di akhirat saja. Khas, itu namanya muqayyad. Allah batasi kerugiannya di akhirat. Maknanya ada kemungkinan tak non-Muslim berjaya di dunia? Yes. Ustaz ulang sekali lagi. Siapa yang mencari agama untuk dipeluknya bukan agama Islam, sekali-kali tak akan diterima agamanya itu oleh Allah, dan di akhirat dia pasti merugi. Maknanya orang kafir itu pastinya rugi di mana? Di akhirat. Tengok saja senarai orang terkaya di Malaysia, barangkali kalau dari 10, 8 di atas itu semua orang kafir. Tapi bila Allah sebut secara umum, seperti umpamanya 5 ayat pertama surat Al-Baqarah, ketika menyebut ciri-ciri orang yang bertakwa, mereka beriman kepada yang gaib, mereka mendirikan salat, mereka mengeluarkan nafkah sebahagian kecil dari harta mereka, mereka beriman kepada apa yang Allah telah turunkan kepada Nabi dan kepada rasul-rasul sebelumnya, dan terhadap hari akhirat mereka yakin, wabil akhirati hum yuqinun. Lalu apa sambungan ayat? Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mereka lah orang yang telah mendapat hidayah dari Tuhan mereka. Mereka yang punya 5 sifat: iman kepada yang gaib, mendirikan salat, mengeluarkan nafkah, beriman kepada apa yang Allah telah turunkan kepada Nabi dan yang diturunkan kepada Nabi-Nabi sebelum baginda, dan yang kelima, mereka yakin akan adanya hari akhirat. Bila 5 sifat itu ada, wa ulaika hum ulaika ala hudam min rabbihim, merekalah orang yang mendapat hidayah Allah, dan merekalah orang-orang yang berjaya. Berjaya di sini disebut khas atau mutlak? Mutlak, bebas. Merekalah orang-orang yang berjaya. Maknanya berjaya di mana? Dunia dan akhirat. Sebagai contoh, oleh sebab itu kalau Allah sebut qad aflahal mu'minun, sungguh beruntunglah orang-orang yang beriman. Orang beriman itu beruntung di mana? Dunia dan akhirat. Tapi ada syaratnya. Ada 8-9 syaratnya. Dalam masa yang sangat terbatas ini, lebih kurang setengah jam, kita nak ambil satu saja daripada 8 sifat tersebut yang membuat orang-orang beriman ini berjaya. Tolong ikuti ayat yang ke-8. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Dan orang-orang yang memelihara amanah yang dipikulkan ke atas mereka, dan
janji-janji. Rupanya salah satu syarat untuk menjadi mukmin, mukminat yang berjaya, mereka mesti jaga amanah. Okey. Hadirin dan hadirat, sebenarnya pembahasan yang ingin Ustaz fokus pagi ini, sebagaimana yang Ustaz sebut semalam, tazkirah menjelang Jumaat, iaitu apa makna dayus dan apakah bahayanya dayus. Terdapat dalam masyarakat kita yang salah atau kurang tepat memahami makna dayus. Dayus bukan setakat suami tidak merasa cemburu bila isterinya buat maksiat, seperti mendedahkan aurat di khalayak ramai, suami diam saja. Isteri forward gambar keluarga dalam keadaan tidak menutup aurat, share pada grup, itu pun termasuk dayus. Tapi dayus juga membawa makna bila sang ayah atau bapa tidak menegur kemungkaran yang dilakukan oleh anak cucu. Dia bukan setakat suami terhadap isteri. Isteri tak salat, tak disuruh. Isteri dedahkan aurat dan bergaul dengan lelaki lain, tak ada rasa cemburu. Termasuk juga dayus bila anak perempuan keluar rumah, ayah tak tegur. Anak tidak salat, ayah tak tegur. Juga dayus. Dayus ini cenderung kepada laki-laki. Kalau perempuan namanya nusyuz, isteri yang durhaka. Tapi suami lebih kurang sama makna dayus untuk perempuan. Maaf, kalau untuk perempuan namanya nusyuz, untuk laki-laki namanya apa tadi? Dayus. Apa bahayanya dayus, Pak Ustaz? Allah Subhanahu wa ta'ala melalui lisan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Kita bacakan dulu, tolong ikuti. Ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih warrajulu ra'in ala ahli baitihi wa huwa mas'ulun anhum. Cuba dengar baik-baik. Ala kullukum ra'in, ketahuilah oleh kamu sekalian bahwa tiap-tiap kamu itu adalah pemimpin.
Wa kullukum mas'ul an ra'iyati, dan tiap-tiap kamu akan ditanya tentang siapa yang kamu telah pimpin. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambung, warrajulu ra'in ala ahli baitihi, tiap-tiap lelaki adalah pemimpin terhadap ahli keluarganya, wahwa mas'ulun anhum, dan laki-laki itu akan ditanya di soal siasat, diminta pertanggungjawaban terhadap orang-orang yang berada di bawah jagaannya. Biasanya ayat ini dibawa untuk pemimpin. Oleh sebab itu, bila diangkat jadi pemimpin, jangan terlalu gembira. Setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa kepimpinan atau kekuasaan itu adalah amanah? Betul tak? Amanah yang mesti dijaga. Cuma kita tidak bahas dalam bab itu. Terlalu luas bila kita bahas apa kewajiban orang yang diangkat jadi pemimpin. Tapi kita tidak perkecilkan skopnya. Sambungan ayat atau sambungan hadis, warrajulu, setiap lelaki, ra'in, dia adalah pemimpin, ala ahli baitihi, ke atas ahli keluarganya. Betul tak ahli keluarga bukan hanya isteri? Yes. Anak cucu, kaum kerabat. Dan dia pasti akan ditanya. Nah, disinilah muncul istilah dayus. Kita tambah satu lagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang bahayanya dayus. Tolong ikuti. Salasatun la yanzurullahu azza wa jalla ilaihim yaumal qiyamah al-aaqu liwalidayh wal mar'atu al-mutarajjilah wad dayyus. Hadis riwayat Imam Ahmad, dinilai sahih oleh Syekh Nasaruddin Albani. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Ada 3 kelompok yang Allah tidak akan pandang dia pada hari kiamat. La yanzurullah azza wa jalla ilaihim yaumal qiyamah. Allah tidak pandang 3 golongan ini. Kata ulama hadis, maknanya tidak pandang dengan pandangan kasih sayang. Istilah orang Arab yang banyak bentuknya kiasan-kiasan, macam bahasa Melayu juga, terhadap anak yang terlalu degil dan nakal. Si ayah atau si ibu kata, aku tak mau pandang wajahnya. Betul tak? Dia membawa makna sangat benci. Sangat benci. Aku tak mau tengok batang hidungnya. Kalau istilah itu digunakan oleh seseorang, maknanya benci sangat. Nah, sekarang Allah Subhanahu wa ta'ala tak mau pandang 3 kelompok ini yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Jangan harap akan dapat rahmat Allah. Siapa mereka? Pertama, al-aaqu liwalidayhi, orang yang durhaka kepada kedua ibu bapa. Ayah. Yang kedua, wanita yang bersikap seperti laki-laki. Dan yang ketiga, ini dia, dayus.
Hadirin dan hadirat, dalam kaedah ilmu usul, sesuatu itu hukumnya dosa besar dan haram, tak semestinya Allah atau Rasul menggunakan perkataan haram. Ustaz buat contoh firman Allah, hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir. Diharamkan ke atasmu bangkai, darah dan daging khinzir. Ada kata haram, clear. Wa ahallallahu al-bay'a wa harramar riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Clear, haramnya riba. Tapi dalam formula ilmu usul juga hukumnya haram bila Allah atau Rasul gunakan istilah-istilah berikut. Sebagai contoh, la yahillu li muslim an yahjura aghahu fawqa thalatha layalin. Tidak halal seorang muslim tidak berteguran dengan muslim lain lebih dari 3 hari. Apa makna tidak halal? Maknanya haram. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim. Tak ada kata haram pun, tapi kita yakin tak memutuskan silaturahim itu dosa besar? Yes. Karena Allah gunakan tidak akan masuk syurga. Contoh lain, la'natullahi 'ala rashi wal murtashi. Allah melaknat dan mengutuk orang yang makan rasuah dan pemberi rasuah. Tak ada kata haram pun, tapi kita yakin tak bahawa rasuah itu haram dan dosa besar? Yes. Oleh sebab itu, kalau Allah SWT sampai menggunakan menurut lisan Rasul, Allah tidak akan pandang pada hari kiamat orang yang dayus. Kita faham-fahamlah. Maknanya dayus itu bahaya tak? Sangat bahaya. Kalau dayus tadi membawa makna orang yang tidak merasa cemburu apabila orang-orang yang berada di bawah jagaannya buat kemungkaran. Dan kemungkaran bukan hanya melanggar larangan Allah. Kemungkaran juga termasuk tidak buat suruhan Allah. Ustaz pernah sebut, kata para ulama, yang namanya kemungkaran itu bukan terbatas kepada langgar larangan Allah, tapi kemungkaran juga termasuk bila tidak buat suruhan Allah. Malah ulama berpendapat, jangan terkejut, kemungkaran atau dosa tidak buat suruhan Allah, dosanya lebih besar daripada melanggar larangan Allah. Kalau ditanya macam mana ulama mengambil kesimpulan seperti itu, Pak Ustaz? Minum arak, berjudi, berzina, bila dilanggar, dosa besar tak? Dosa besar. Disuruh salat tak salat, disuruh puasa tidak puasa, disuruh berbuat ihsan pada ibu bapa, durhaka pada ibu bapa. Maknanya suruhan-suruhan Allah itu tidak dibuat. Tidak salat, durhaka pada ibu bapa, berzina, maaf,
tidak puasa tanpa uzur, rupanya dosanya lebih besar daripada minum arak, berjudi, berzina. Bila ditanya dari mana kesimpulan itu ulama dapat, kata mereka, renung balik antara sikap iblis dan sikap Adam dan Hawa. Iblis disuruh sujud, iblis enggan. Adam dan Hawa dilarang mendekati pokok larangan, mereka berdua langgar. Dosa siapa yang lebih besar? Semuanya dosa, tapi dosa siapa yang lebih besar? Iblis atau Adam dan Hawa? Jawabnya iblis. Mengapa? Iblis disuruh, dia tidak buat. Adam dilarang dan Hawa dilarang, mereka berdua langgar. Bukan kita katakan dosa iblis lebih besar karena iblis itu musuh kita, lalu kita menilai secara subjektif, tidak objektif, tidak jujur. Bukan. Sebab kata para ulama, dia ada kaitannya dengan motif. Motif iblis tidak buat perintah Allah adalah sombong dan takabur. Tolong ikuti. Usjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sujudlah kamu sekalian kepada Adam. Semua sujud kecuali iblis. Dia enggan dan dia takabur. Jadi motifnya, pendorongnya, iblis enggan sujud. Pendorongnya apa? Takabur, sombong. Kepada Adam dan Hawa pula Allah perintahkan, wala taqraba hadhihi syajarah, jangan kamu berdua hampiri pokok larangan ini. Ternyata Adam dan Hawa bukan hanya dekati, malah makan buahnya. Apakah motif Adam dan Hawa melanggar larangan Allah? Sombongkah? Bukan. Tapi beliau berdua ditipu oleh iblis. Allah sebut dalam Al-Quran, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Iblis datang kepada Adam dan Hawa sambil bersumpah, demi Allah, aku telah diutus oleh Allah kepada kamu berdua sebagai penasihat. Nasihat. Adam tak banyak tanya karena dia telah bersumpah. Adam cepat percaya. Kalau kamu ingin kekal abadi berada dalam syurga, kamu kena makan buah itu. Walaupun Adam bertanya, tapi dibantah. Akhirnya terpedaya. Orang yang melanggar larangan Allah biasanya tertipu, terpedaya, apalagi ikut hawa nafsu, ingin sangat kekal berada di dalam syurga, akhirnya termakan. Nah, ekoran daripada motif
Tidak buat suruhan Allah disebabkan oleh takabur. Nampak ketika Allah tanya Iblis, mana'aka an tasjud idza amartuk? Apa sebab kamu tidak mau sujud ketika aku suruh? Allah bertanya kepada Iblis. Iblis jawab, tertera dalam Quran jawaban Iblis, ana khairum minhu, aku kan lebih baik dari dia, Adam itu. Khalaqtani min nar, kau cipta aku dari api yang tabiatnya menjulang tinggi. Wa khalaqtahu min tin, kau cipta dia dari tanah yang rendah, yang dipijak-pijak. Takkan yang tinggi mesti sujud kepada yang rendah. Betul tak? Jawaban orang sombong. Itu sebabnya kita selalu ingatkan, jangan terlalu bangga dengan asal-usul keturunan kita. Dari gelaran inilah, gelaran ini. Nah, tak kemana gelaran itu. Sebab sombong dengan kedudukan, sombong dengan keturunan, itu di antara sifat-sifat iblis. Tapi beza tak Adam ketika Allah lucut pakaian syurganya gara-gara makan buah larangan. Dilucut pakaian syurga dalam keadaan tersipu-sipu malu. Mereka berdua ambil daun-daun syurga untuk menutup aurat mereka, sambil meneruskan dengan doa. Tolong ikuti. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kami telah menganiaya diri kami sendiri. Sekiranya Engkau tidak kasihani dan ampuni, sudah tentu kami termasuk orang-orang yang rugi. Betul tak ada rasa tawadhu, rasa menyesal? Yes, ini Adam. Jadi ini di antara jawaban yang sangat bagus. Walaupun melanggar larangan Allah itu dosa, tidak buat suruhan Allah itu juga dosa, tapi dosa tidak buat suruhan Allah itu adalah lebih besar. Kadang-kadang persepsi masyarakat tak macam itu. Kalau anak itu tidak isap dadah, tidak minum arak, tidak bergaul bebas, tidak bukan main lagi disanjung baiknya anakku. Walaupun pada masa yang sama salatnya tidak, tutup auratnya tidak, puasa tidak. Nah, salah. Kesimpulannya, tidak buat suruhan Allah, dosanya lebih besar daripada terlanggar larangan Allah. Dia ada kaitan dengan motif. Okey. Nah, sekarang Allah Subhanahu wa taala berfirman. Tolong ikuti ayat 6 dari surat At-Tahrim, menguatkan lagi prinsip ini. Tolong ikuti. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah. Orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka. Jadi orang-orang beriman seperti kita ini, selain berkewajiban jaga diri, pada masa yang sama disuruh tak oleh Allah agar jaga ahli keluarga. Disuruh tak? Yes. Clear ayat ini. Nah, bila ditanya macam mana Pak Ustaz nak jaga ahli keluarga dari api neraka, ayat 10 dan 11 dari surat Saf ada jawabannya.
Tolong ikuti. Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijarah tunjikum min azabin alim. Hei orang-orang yang beriman, maukah kamu aku beritahu suatu perniagaan yang dengan perniagaan itu kamu akan terhindar dari azabku yang pedih. Allah offer. Hei orang-orang beriman, ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijarah. Makna asalnya, mau tak kamu sekalian aku tunjukkan satu perniagaan. Tijarah itu perniagaan. Perniagaan yang bagaimana? Perniagaan yang boleh menyelamatkan kamu dari azab yang pedih. Maknanya azab neraka, azab Allah. Kata ulama tafsir penggunaan tijarah ini, sebab Nabi ada bersabda, perniagaan ini 9/10 dari sumber rezeki adalah perniagaan. Menunjukkan kalau ingin mendapat kemakmuran, kemewahan, perlu tak kita tijarah? Yes. Tapi jangan batasi tijarah perniagaan dengan makna tertentu. Lalu Allah Subhanahu wa taala tafsirkan perniagaan yang boleh menyelamatkan kita daripada azab Allah yang pedih itu pada ayat berikutnya. Ini yang disebut dengan ayat Quran, tafsir Quran, yaitu kualiti tafsir yang paling tinggi. Allah yang gunakan istilah, Allah sendiri yang explain. Tolong ikuti. Tu'minuna billahi wa rasulih wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Cara menyelamatkan diri kamu dari azab yang pedih itu ialah kamu mesti beriman kepada Allah dan Rasul. Satu, iman. Iman saja tak cukup. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, dan kamu mesti bersungguh-sungguh di jalan Allah dengan hartamu dan diri kamu. Yang kedua, ini membawa makna amal saleh. Kedengaran azan, kita datang ke surau, ke masjid terdekat untuk salat berjamaah. Kita salat, kita puasa, kita naik haji, kita umrah. Bukan saja dengan diri, tapi dengan harta kamu, zakat, wakaf, infak dan lain-lain. Bila dua ini ada, hadirin dan hadirat, iman dan amal saleh ini, kata ulama tafsir, disebut oleh Allah hampir 1000 kali dalam Al-Quran. 930 kali iman dan amal saleh ini disebut bergandengan. Sebanyak 930 kali dalam Al-Quran. Ia memberi isyarat iman saja tak cukup kalau tidak diikuti dengan amal saleh. Banyak beramal juga tak cukup kalau tidak ada iman.
Itu maksudnya. Itu sebabnya Syekh Muhammad Al-Ghazali dalam kitabnya Aqidatul Muslim, bukan Imam Al-Ghazali ya, Syekh Muhammad Al-Ghazali, guru Allah yarham Dr. Yusuf Al-Qaradawi, dalam kitabnya Aqidatul Muslim, ketika menyebut kaitan iman dengan amal saleh, orang yang hanya ada iman, yakin, percaya, tidak beramal, sama dengan iblis. Iblis beriman tak bahawa Allah telah mencipta dirinya? Iblis percaya tak bahawa Allah mesti dan wajib disembah? Ya. Itu sebabnya ketika ditanya, ma mana'aka an tasjud idza amartuk, apa sebab kamu tidak mau sujud ketika aku perintah? Di antara jawaban iblis, khalaqtani min nar, kau cipta aku daripada api. Maknanya iblis yakin tak dirinya dicipta oleh Allah? Yakin? Ada iman? Tapi apa yang Allah suruh dia tak buat. Betul tak maknanya iblis tidak ada amal? Tuh kata Muhammad Al-Ghazali, Allah yarhamuh, orang yang berbuat baik tapi tidak ada iman sama dengan uncle-nya Rasul Abu Talib. Bukan Abu Lahab ya. Dua uncle ini memang kafir. Abu Lahab memang jahat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi uncle-nya Abu Talib baik tak? Baik. Anaknya sendiri, anak kandung Ali, tak boleh duduk di atas pahanya atau haribanya, tapi Nabi Muhammad dibenarkan, dipeluk, disayangi. Tapi berguna tak amal baik Abu Talib terhadap Nabi Muhammad? Tapi dia mati kafir, tidak ada iman. Macam itu maknanya perumpamaan ini kita kena ingat. Itu sebabnya sampai 930 kali. Contoh, tolong ikuti. Innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa amilus salihat. Sesungguhnya seluruh jenis manusia dalam kerugian kecuali mereka yang ada iman dan amal saleh. Sangat banyak, sampai hampir 1000 kali diulang-ulang iman dan amal saleh. Jadi iman saja tak cukup tanpa amal, amal juga tidak cukup tanpa iman. Jadi berbalik kepada ayat 10-11 surat Shaf. Orang-orang yang beriman, maukah kamu aku tunjukkan satu cara, satu perniagaan yang boleh menyelamatkan kamu daripada azabku yang pedih? Lalu Allah sendiri yang sebut. Caranya, pertama, miliki iman dengan mantap terhadap Allah dan Rasul. Inilah dia yang dimaksudkan dengan dua kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Dua kalimah syahadat ada 3 rukun. Ucap dengan lidah, benarkan isi kandungannya dengan hati tanpa ragu. Hanya Allah yang wajib disembah, tidak yang lain. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pesuruh Allah yang kita mesti jadikan sebagai role model, contoh teladan dalam hidup. 2, tapi tak cukup 2, dia ada yang ketiga.
Ustaz ulang, rukun 2 kalimah syahadat ada 3. Ucap dengan lidah 2 kalimah syahadat. Benarkan dengan hati tanpa ragu, hanya Allah yang wajib disembah. Nabi Muhammad pesuruh Allah. Yang ketiga, al-amal bil arkan. Kita kena laksanakan dengan anggota tuntutan 2 kalimah syahadat. Apa dia tuntutan syahadat pertama? Setuju tak kalau Ustaz katakan tuntutan syahadat pertama, buat suruhan Allah, jauhi larangannya? Yes. Tuntutan syahadat kedua, buat suruhan Nabi, jauhi larangan baginda. Betul tak? Oleh sebab itu, kalau setakat ucap lalu benarkan dalam hati tapi tidak buat suruhan Allah dan Rasul, tidak jauhi larangan Allah dan Rasul, lebih tepat dikatakan sebagai mukmin atau munafik. Tak berani jawab ya. Munafik cakap tak serupa bikin. Ini belum lagi kita perkecilkan la ilaha illallah ada 2 rukun, la ilaha illallah ada 7 syarat, la ilaha illallah ada 10 perkara yang boleh membatalkannya. Itu sebabnya buku pertama yang Ustaz tulis adalah hakikat 2 kalimah syahadat, menunjukkan betapa pentingnya umat Islam pada umumnya tahu rukun, syarat, perkara yang boleh membatalkan salat, rukun, syarat puasa, rukun, syarat haji, umrah, zakat. Tapi terhadap rukun, syarat, perkara yang membatalkan 2 kalimah syahadat, banyak yang kabur. Ini semua peranan syaitan. Malah kata Imam Ibn Al-Qayyim, hakikat prinsip atau falsafah rukun Islam, mengapa 2 kalimah syahadat diletakkan sebagai rukun nomor 1 mengatasi salat, puasa, zakat dan haji. Kata Imam Ibn Al-Qayyim, ini memberi isyarat semua ibadat utama, salat, puasa, zakat dan haji, tak akan diterima oleh Allah bila tidak memenuhi 2 syarat yang tersirat di dalam 2 kalimah syahadat. Pertama, syahadat pertama, asyhadu an la ilaha illallah, dia membawa makna ikhlas lillah, sesuai dengan maknanya. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Oleh sebab itu, ingin salat diterima oleh Allah, mesti ikhlas. Mesti salat semata-mata karena Allah, puasa semata-mata karena Allah, zakat, haji, umrah, semua semata-mata karena Allah. Itu tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Tapi belum tentu lagi ikhlas macam mana pun salatmu, puasamu, zakatmu, kalau tidak memenuhi syarat yang kedua, iaitu ittiba'ur rasul, ikut salat cara Rasul, ikut puasa cara Rasul, umrah, haji, segala-galanya amalan mesti ikut cara Rasul. Falsafah ini tidak semua umat Islam menyadari. Ini belum lagi bila kita bawa dengan falsafah azan. Hayya 'alas salah, marilah kita mendirikan salat, diikuti dengan hayya 'alal falah, marilah kita menuju kejayaan. Ini kata Imam Ibnul Qayyim, dengan salat boleh tak membawa kita kepada kejayaan? Yes. Tapi kata beliau, sebelum hayya 'alas salah ada 3 rangkap disebut dahulu. Ini memberi syarat salatmu akan membawa kejayaan bila memenuhi 3 syarat. Syarat pertama, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Syarat yang kedua, asyhadu an la ilaha illallah. Syarat yang ketiga tersirat di dalam asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kata beliau, Allahu Akbar membawa makna Allah Maha Besar. Allah Maha Besar, dia memberi isyarat pelaku salat itu mesti Muslim. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, betul tak?
Bila pelaku salat itu non-Muslim, Allah terima tak salatnya? Tak terima. Mesti Muslim. Kita tadi dah bacakan ayat yang ke-85 Ali Imran. Siapa mencari agama bukan Islam, Allah tak akan terima agamanya itu. Termasuk tak segala amal-amal baiknya Allah tak terima. Allah sebut dalam Al-Quran, amal-amal baik orang-orang kafir tak ubahnya bagaikan haba'an mansura, iaitu bagaikan debu-debu yang diterbangkan angin. Maknanya ada nilai tak? Amal baik orang kafir no, zero. Itu sebabnya kata ulama, istilah Allahu Akbar itu memberi isyarat orang Islam. Allahu Akbar ketika memulai salat. Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar. Betul tak hanya orang Islam saja yang meletakkan dahinya sejajar dengan kaki sujud? Untuk siapa? Untuk Allah. Dan Nabi bersabda, tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah di dalam sujud. Oleh sebab itu perpanjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Betul tak? Itu yang iblis tak mau. Sujud sebagai tanda kepatuhan, ketaatan. Buat suruhan, jauhi larangan. Okey, Muslim yang salat belum tentu membawa kepada kejayaan al-falah kalau dia itu tidak ikhlas lillah. Ikhlas itu tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Nah, Muslim tersebut ikhlas lillah, tauhidnya ikhlas lillah, tidak syirik, belum tentu diterima salatnya membawa kejayaan kalau dia tidak ikut cara Nabi Muhammad, dan itu tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. 5 kali kita dengar dalam sehari. Tapi semua umat Islam ke tahu falsafah ini? No. Majority sekedar dengar. Mudah-mudahan kita dapat memahami hakikat ini. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa ta'ala suruh setiap masuk waktu laungkan azan. Ini dia rahasianya. Termasuk pula rahasia rukun Islam. Mengapa 2 kalimah syahadat lebih awal disebut daripada salat, puasa, zakat dan haji? Semua rahsia-rahsia itu terdapat di dalam ungkapan tadi. Okey, sekarang kita fokus lebih kurang 10 minit akan datang kepada makna dayus. 3 golongan yang Allah tidak akan pandang dengan pandangan rahmat kasih sayang pada hari kiamat. Pertama, orang yang durhaka pada ibu bapa. Yang kedua, wanita yang bersikap seperti lelaki. Dan yang ketiga, dayus. Ini memberi isyarat dayus adalah sesuatu yang sangat berbahaya. Sebabnya Ustaz tulis terjemahannya atau makna dayus, suami atau bapa yang membiarkan terjadinya perbuatan buruk, mungkar dalam ahli keluarganya. Begitu yang dijelaskan oleh Fathul Bari, kitab Fathul Bari. Lawan daripada dayus, tolong ikuti, al-ghayur. Al-ghayur maknanya orang yang memiliki kecemburuan besar terhadap keluarganya, sehingga dia tidak membiarkan keluarganya daripada berbuat maksiat. Orang yang mempunyai rasa cemburu yang begitu tinggi terhadap istrinya, terhadap anak-anaknya, bila mereka buat perkara maksiat. Dengan kata lain, bila
isteri dan anak-anaknya tidak taat pada Allah. Ingat ya, istilah taat dalam bahasa Arab, tolong ikuti, at-ta'atu naw'an, fi'lun wa tarkun. Ketaatan dalam Islam ada dua jenis. Fi'lun, kamu buat, wa tarkun, dan kamu tinggalkan. Jadi yang namanya taat ini bukan hanya buat, tapi juga tinggal. Bila sesuatu itu dikatakan taat kepada Allah, jika kita buat, jawabnya, jika yang kita buat itu apa yang Allah suruh. Aqimus salah wa atuz zakah wa atimmul hajja wal umrata lillah wa bil walidaini ihsana. Terhadap kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat ihsan, dirikan salat, keluarkan zakat, sempurnakan haji dan umrah karena Allah. Itu buat. Bila jika kita tinggalkan sesuatu, kita juga dikatakan taat pada Allah jika yang kita tinggalkan itu apa yang dilarang oleh Allah. Jangan berzina, jangan berjudi, jangan minum arak, jangan rasuah, jangan. Termasuk taat tak bila kita jauhi larangan-larangan Allah? Yes. Jangan batasi. Taat itu hanya buat suruhan, tapi juga termasuk menjauhi larangan Allah. Malah tadi kita dah sebut, tidak buat suruhan Allah, dosanya adalah lebih besar daripada terlanggar larangan Allah. Jadi sekali lagi, lawan daripada dayus yang sangat berbahaya, sehingga kata para ulama, tolong ikuti, ad-dayus minal kabair. Dayus termasuk dosa besar. Kita dah sebut tadi sebabnya. Dari mana Pak Ustaz kita tahu dayus itu dosa yang sangat besar? Daripada sabda Nabi, Allah tidak lihat 3 golongan pada hari kiamat, satu di antaranya dayus. Apa makna dayus? Orang yang tidak ada rasa cemburu apabila ahli keluarganya buat maksiat. Nah ingat, lawan daripada taat adalah maksiat. Maksiat termasuk tak? Selain melanggar larangan Allah, juga termasuk maksiat tak bila tidak buat apa yang Allah suruh? Yes. Nah, kita kembali kepada ayat 6 dari surat At-Tahrim. Tolong ikuti. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hai orang-orang beriman, jagalah dirimu dan jagalah ahli keluargamu dari azab api neraka. Bapa-bapa dan ibu-ibu, jangan terkejut ya. Allah pernah sebut bahawa isteri dan anak itu musuh kita. Si bapa, isteri kita, anak-anak kita musuh. Tolong ikuti ayat 14 surat At-Taghabun. Ya ayyuhallazina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Hei orang-orang yang beriman, sesungguhnya sebahagian daripada istri-istri kamu dan anak-anak kamu adalah musuh bagi kamu.
Oleh sebab itu, berwaspadalah dan berhati-hatilah kamu terhadap mereka. Adu itu musuh. Allah sebut beberapa kali dalam Al-Quran, iblis itu musuh kita yang nyata. Tolong ikuti. Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Bukankah aku telah perintahkan ke atas kamu, hei anak cucu Adam, agar jangan menuruti kehendak syaitan, karena syaitan itu bagi kamu adalah aduwwum mubin. Apa makna adu? Musuh, mubin, yang nyata. Nah, dalam ayat 14 surat At-Taghabun tadi, hei orang-orang beriman, sesungguhnya sebahagian dari isteri kamu dan anak kamu aduwwal lakum, adalah musuh bagi kamu. Fahzaruhum, hati-hatilah kamu. Kalau kita ingin tahu sejenak apa sebab ayat itu turun, Pak Ustaz, coba dengar baik-baik, mudah-mudahan jadi pengajaran. Ketika sahabat baru memeluk Islam, banyak yang ingin menimba ilmu dari Nabi, tazkirah. Ada satu orang suami, seorang bapa, dikurung oleh isteri dan anak-anaknya ke dalam bilik. Mereka tak suka suaminya, bapa mereka, ikut majlis ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita pendekkan cerita. Pada suatu hari si bapa atau si suami dapat keluar dari bilik. Tak tahulah macam mana caranya. Langsung pergi ke majlis ilmu yang Rasulullah buat. Beliau dapati sahabat-sahabat yang sama-sama memeluk Islam. Begitu banyak sudah ilmu mereka. Dan beliau tidak berpeluang. Akhirnya timbul dalam hatinya, awas isteri dan anak-anak akan aku belasah. Istilah kita, akan aku belasah, gara-gara mereka lah aku jadi tidak ada ilmu. Lalu turun sambungan ayat, maafkanlah mereka, jangan buat macam itu, maafkan mereka. Akhirnya dia maafkan, walaupun dia ada azam untuk membelasah isteri dan anak-anak, karena mereka lah akhirnya dia jadi suami dan bapa yang jahil dalam ilmu agama. Itu yang dipanggil dengan asbabun nuzul, sebab turunnya ayat. Cuma kita kena faham dalam kaedah bahasa Arab, sesuatu yang apabila diawali dengan min maknanya daripada. Tapi dalam ilmu balaghah, min ini ilmu retorika bahasa Arab, dia membawa segelintir. Itu sebabnya syarat ketiga orang-orang yang bertakwa, awal surat Al-Baqarah, setelah menyebut allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas salah, apa sambungannya? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa mimma, dan segelintir daripada rezeki yang Allah beri pada mereka, mereka nafkahkan. Bukan semua. Mimma, walaupun mim bersabdu, tapi asalnya mimma itu mim nun tambah ma. Nun mati bertemu dengan mim, kan
dalam ilmu tajwid namanya idgham ma'al ghunnah, mimma, sehingga ditulis mim lalu mim kedua bersabdu. Asalnya min ma, segelintir bukan semuanya kita kena nafkahkan. Oleh sebab itu, kalau Allah katakan, hei orang-orang beriman, ya ayyuhalladzina amanu, inna, sesungguhnya, min azwajikum wa awladikum, segelintir dari istri kamu dan anak-anak kamu. Maknanya bukan semua musuh kita. Ada tak istri dan anak-anak yang baik? Ada tak? Itu sebabnya faedahnya ada min azwajikum, segelintir. Mengapa istri dan anak boleh menjadi musuh bagi suami? Ada kemungkinan tak gara-gara kehendak istri yang diperturut karena sayangnya sampai sanggup rasuah, yang masuk penjara bukan istri, anak-anak yang minta ini minta itu, sedangkan income ayah terbatas, akhirnya gelap mata, rasuah, mencuri dan gara-gara anak akhirnya ayah meringkuk di dalam penjara. Betul tak? Itu semuanya peranan musuh. Itu maksudnya. Ingat, bukan semua. Itu sebabnya pada akhir ayat Allah kata fahzaruhum, hati-hatilah kamu terhadap mereka. Oleh sebab itu, kita mesti jadi insan yang mana tadi? Dayus atau ghayur? Dayus atau ghayur? Nah, kita boleh jawab ghayur. Maknanya kita kena cemburu. Perhatikan senantiasa sikap isteri dan anak cucu kita, menjurus kepada taat pada Allah atau sebaliknya. Bila menjurus kepada memaksiati Allah, tegur semampu yang boleh, jangan tidak tegur. Biarkan, kita akan termasuk dayus. Orang dayus tidak layak mendapat rahmat dan kasih sayang Allah di akhirat nanti. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri kita kekuatan. Terima kasih Pak Imam yang memberi Ustaz inspirasi bahawa salah satu ciri-ciri orang beriman yang berjaya, yang layak masuk syurga Firdaus, kekal abadi di dalamnya, sebagaimana pada surat Al-Mu'minun tadi. Tapi satu daripada 8-9 sifat itu, yaitu mereka jaga amanah. Bapa-bapa dan ibu-ibu, bagi kita, isteri dan anak-anak amanah tak? Amanah yang mesti kita jaga. Mudah-mudahan kita dan ahli keluarga kita semuanya layak mendapat kasih sayang Allah di akhirat nanti. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu, kasih sayang-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan akhir yang baik, yaitu akhir dalam iman dan amal-amal saleh, dan tolonglah jangan Engkau akhiri hidup kami ini dalam keadaan yang tidak baik. Na'udzubillahi min dzalik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.